estimados espectadores de la tragedia humana. En esta ciudad sombría, donde las luces titilan como estrellas muertas, se alza un eco de risas vacías. Ellos, los orgullosos, caminan con la cabeza alta, como si el aire que respiran les perteneciera. Pero, ¿qué es el orgullo, sino un castillo de arena construido sobre el abismo? Cada ladrillo una ilusión, cada risa un grito ahogado en la soledad. A menudo, miro a su alrededor y veo cómo se encierran en sus murallas, como si fuesen príncipes en un reino de cristal. Se creen invulnerables, pero la verdad, esa cruel maestra, siempre está al acecho. La soledad es un verdugo que aguarda pacientemente a que su arrogancia los desarme. Porque, ¿qué es la fuerza sin empatía? ¿Qué es el poder sin la conexión con los demás? Un eco, un vacío que resuena en el alma. Los altivos construyen muros tan gruesos que piensan que nada puede atravesarlos. Pero la vida tiene una forma peculiar de romper las defensas. La ironía es que despreciaban la resiliencia de aquellos a quienes veían como inferiores. La resiliencia, esa espada forjada en el fuego del sufrimiento, es lo que corta la arrogancia superficial. En su ceguera, no ven que, mientras ellos construyen muros, los desarmados se convierten en fortalezas vivientes, armadas con cicatrices y experiencias que no se pueden ignorar. La soledad de los altivos es una prisión de la que no pueden escapar. Cada decisión egoísta, cada acto de desprecio, los aleja más de la humanidad. Y cuando el tiempo, ese aliado implacable, comienza a revelar la verdad detrás de sus sonrisas, el arrepentimiento se convierte en su compañero más cercano. No hay nada más desgarrador que mirar hacia atrás y darse cuenta de que se ha perdido todo por un orgullo efímero. Esos momentos de reflexión son cuchillos afilados que cortan más hondo que cualquier herida física. El arrepentimiento se convierte en una sombra que lo sigue, un recordatorio constante de que la caída es inevitable. Los orgullosos, en su búsqueda de grandeza, se convierten en seres solitarios, rodeados de ecos de lo que pudieron ser. La risa se torna amarga, un veneno que consume las entrañas como un fuego lento. Así, mientras ellos se aferran a su orgullo, los desarmados se levantan. Con cada golpe, cada caída, forjan una fortaleza interna que no se puede derribar. La resiliencia de aquellos que han sido despreciados se convierte en una espada que corta las cadenas de la arrogancia. Ellos, que han soportado el peso del desprecio, saben que la verdadera fuerza reside en la capacidad de levantarse una y otra vez. Así que, aquí estoy, observando desde las sombras, un testigo de su decadencia. La risa amarga del antihéroe resuena en la oscuridad, una burla a su arrogancia. Porque, al final, son ellos quienes se quedan desarmados, arrepentidos en un mundo que no perdona. Y yo, el que camina entre las sombras, veo que su orgullo es la verdadera prisión. En la soledad de su castillo de cristal, el arrepentimiento es su única compañía. La risa resuena en las calles vacías, como un eco de una vida que nunca fue. Es una risa amarga, un veneno que se desliza entre los dientes de aquellos que han sido heridos. En este mundo sombrío, donde cada sombra es un recordatorio de las cicatrices que llevamos, la risa del antihéroe se alza como un grito de desdén, una burla a la fragilidad del orgullo humano. Mientras los altivos se regocijan en su burbuja de poder, no ven que su risa se convierte en un espejismo, una máscara que oculta el vacío que habita en su interior. ¿Qué hay detrás de su arrogancia? Un abismo de soledad, una existencia construida sobre la desilusión. La risa, en su esencia, es un reflejo de su sufrimiento, una forma de enfrentar el dolor que ellos mismos han infligido. Aquellos que creen que pueden reírse del mundo, en realidad, solo se ríen de sí mismos. La risa del antihéroe contrasta con el sufrimiento de los demás, como el sol que brilla en un día nublado, iluminando la tristeza de quienes han sido abandonados. Es una risa que sirve como un espejo, revelando las verdades ocultas bajo la superficie de la arrogancia. Mientras ellos se aferran a su poder, ignoran que su risa se vuelve un arma de revelación, una herramienta que expone sus debilidades y su vulnerabilidad. El público, al escuchar esa risa, se enfrenta a un dilema. ¿Qué hacer con esta burla que desafía su propia realidad? Algunos se sienten ofendidos, otros se ríen junto al antihéroe, reconociendo en su desdén una verdad incómoda.
La risa se convierte en un juego peligroso, donde cada carcajada es un recordatorio de que la valentía no reside en la arrogancia, sino en la capacidad de reírse de uno mismo, de las propias fallas y del dolor ajeno. Como un pintor que utiliza colores oscuros para crear una obra maestra, la risa amarga del antihéroe se convierte en su firma. Cada risa es un trazo que revela la complejidad del dolor y la lucha. En el fondo de su risa hay una verdad que muchos prefieren ignorar. La risa puede ser un grito de desesperación, una manifestación del sufrimiento que, al ser expuesta, reclama su lugar en la narrativa del poder. La historia está llena de risas que resonaron en los momentos más oscuros, como el eco de un faro en la tormenta. Cada risa, cada burla, se convierte en un acto de resistencia, una forma de desafiar a aquellos que creen que pueden pisotear a los demás sin consecuencias. En este juego de poder, la risa se erige como un símbolo de verdad, una luz que penetra en las tinieblas, recordando que la verdadera fuerza no proviene de la opresión, sino de la empatía y la conexión con el dolor ajeno. La narrativa del poder está tejida con hilos de risa y lágrimas. La risa del antihéroe, lejos de ser una simple burla, se convierte en un grito de guerra contra la injusticia. Cada carcajada es un recordatorio de que la vida no es un juego, sino una lucha constante donde el que ríe último, a menudo, es el que ha enfrentado el sufrimiento con dignidad. Así, mientras los orgullosos se deleitan en su arrogancia, el antihéroe se mueve en las sombras, su risa resonando como un eco de la verdad que no pueden ignorar. En el fondo, saben que su tiempo se acaba, que su risa se convierte en un canto fúnebre para una arrogancia que se desmorona lentamente. La risa amarga, entonces, se convierte en una lección, un recordatorio de que el poder es efímero, pero la verdad, esa permanece, incluso en la oscuridad. Las cicatrices cuentan historias, relatos de un pasado que se aferra como sombras en la penumbra de la memoria. Cada herida, cada marca, es un recordatorio de que el orgullo ajeno nunca se queda sin respuesta. En esta ciudad sombría, donde los altos muros se construyen no solo de ladrillos, sino de arrogancia, el sufrimiento de muchos se convierte en el eco de una risa amarga, la que resuena en el corazón del antihéroe. ¿Quiénes son los verdaderos héroes en este teatro de la vida? Aquellos que han sido pisoteados, aquellos que llevan en su piel las cicatrices del abuso de poder. Ellos son los verdaderos guerreros, los que han enfrentado la tempestad con una dignidad que los orgullosos jamás entenderán. En su dolor, encuentran la fortaleza que aquellos que se creen invulnerables no pueden siquiera imaginar. El dolor, entonces, se transforma en una armadura, un refugio que los convierte en seres resilientes, capaces de enfrentar la oscuridad que otros han creado. Las cicatrices son mapas de sufrimiento, señales de batallas perdidas y ganadas. Se dibujan en el cuerpo y en el alma, formando una memoria colectiva que no puede ser borrada. Cada cicatriz es un testimonio de la lucha, de la resistencia ante la adversidad. Y mientras los altivos se regocijan en su burbuja de poder, ignorantes del sufrimiento que les rodea, las cicatrices de los desarmados cuentan una historia de lucha, de resistencia y, sobre todo, de verdad. En este juego cruel, el dolor no es en vano. Se convierte en un faro que guía a aquellos que han sido olvidados. La memoria de las cicatrices es una llamada a la empatía, una invitación a reconocer que detrás de cada rostro hay una historia, un sufrimiento que puede ser compartido. Ignorar estas verdades es caminar ciegamente hacia la propia caída, es construir un castillo de naipes que se derrumbará al primer soplo de la realidad. El sufrimiento ajeno no es solo un eco distante, es un espejo que refleja nuestras propias debilidades. Cada vez que miramos hacia otro lado, cada vez que ignoramos una cicatriz, nos despojamos de nuestra humanidad. Las cicatrices son símbolos de fortaleza, pero también son recordatorios de la fragilidad del orgullo. Aquellos que se creen invulnerables, que levantan muros a su alrededor, están condenados a enfrentarse a la soledad que ellos mismos han creado. El orgullo es una prisión dorada, una trampa que atrapa a quienes se niegan a ver más allá de su propio reflejo. En su búsqueda de poder, construyen un camino de espinas que deja huellas en los demás. Pero, la ironía de la vida. Esa misma arrogancia que los sostiene es la que eventualmente los despoja de todo. Cada altivo que se ríe del sufrimiento ajeno, cada uno que se burla de las cicatrices, está sembrando las semillas de su propia ruina. Así,
el antihéroe se convierte en el portador de la verdad, un recordatorio viviente de que las cicatrices son marcas de resistencia, no de debilidad. Su risa amarga es un canto de guerra, una celebración del espíritu indomable que se niega a ser silenciado. Es en este dolor donde reside la auténtica fortaleza, en la capacidad de levantarse una y otra vez, de transformar las heridas en un testamento de valentía. Las cicatrices, entonces, son más que simples marcas en la piel, son emblemas de una lucha que nunca termina. Son recordatorios de que, aunque el camino sea oscuro y lleno de adversidades, siempre hay una luz que se puede encontrar en el reconocimiento del sufrimiento ajeno. En este viaje, la resiliencia se convierte en el faro que guía a los perdedores, aquellos que, a pesar de las caídas, siguen en pie, desafiando el orgullo y la soledad. La verdadera fortaleza radica en reconocer que cada cicatriz cuenta una historia y cada historia es un paso hacia la justicia. En este mundo sombrío, donde el poder y el orgullo parecen reinar, es el dolor compartido lo que une a los desarmados, lo que transforma la soledad en un grito colectivo por la verdad. Y así, mientras los orgullosos se deleitan en su arrogancia, los que llevan cicatrices se convierten en los verdaderos héroes de la noche, listos para enfrentar el día con una resiliencia que jamás podrán comprender. El tiempo, ese tirano implacable, se desliza entre nuestros dedos como arena en un reloj roto. Cada segundo que pasa es un recordatorio de que la arrogancia tiene un precio, un costo que los orgullosos ignoran en su búsqueda insaciable de poder. En esta danza macabra, ellos creen ser los maestros del juego, pero son simplemente marionetas de una realidad que no perdona. El tiempo, con su mirada fría y distante, se convierte en el verdadero juez, desnudando las verdades ocultas detrás de las máscaras de grandeza. Mientras los altivos se pavonean, confiados en su invulnerabilidad, el tiempo se ríe en sus caras. Cada acción tiene su reacción y cada elección, su consecuencia. Los que se aferran a su orgullo se convierten en sombras de lo que fueron, atrapados en un ciclo que ellos mismos han creado. El tiempo no es un aliado para los arrogantes, es un verdugo que espera pacientemente su momento. La caída es inevitable, y cuando llega, es como un eco de sus propias risas, resonando en la soledad de su vacío. Ejemplos históricos están repletos de altivos que se creyeron inmortales. Imperios que se desmoronaron, reyes que fueron destronados, todos ellos fueron víctimas de su propia soberbia. Cada uno de ellos, en su momento de gloria, ignoró las advertencias del tiempo, el susurro constante que les decía que el poder es efímero. En su lugar, levantaron muros de arrogancia, creyendo que estaban a salvo, pero el tiempo es un maestro que siempre cobra su deuda. La justicia, entonces, se entrelaza con el tiempo de una manera siniestra. En su lento e inexorable avance, el tiempo revela la verdad detrás de las apariencias. Lo que hoy parece sólido, mañana se desmorona. Las riendas del poder se convierten en cadenas que arrastran a los orgullosos hacia su propia perdición. La historia está llena de lecciones, pero aquellos que se creen invulnerables son los últimos en aprender. Ignoran que el tiempo es como un río, suave, pero implacable, capaz de desgastar las rocas más duras. Reflexionar sobre la relación entre tiempo, justicia y resiliencia es abrir los ojos a una realidad que muchos prefieren ignorar. La paciencia del tiempo es un arte cruel, una danza que lleva a los arrogantes a su propia ruina. El desdén que muestran hacia los desarmados, hacia aquellos que llevan cicatrices, se convierte en un boomerang que regresa a ellos con una fuerza devastadora. La justicia no se apresura, se mueve lentamente, como un depredador acechante, esperando el momento perfecto para atacar. Mientras los orgullosos se ríen de la adversidad ajena, el tiempo se convierte en su peor enemigo. Cada desdén, cada desprecio, solo alimenta el fuego de su caída. La ironía es palpable, aquellos que piensan que pueden jugar con el destino terminan siendo las piezas sacrificadas en un tablero que no dominan. La relación entre poder y tiempo es una trampa, y los que caen en ella son condenados a vivir en la soledad de su propia creación. El ciclo de la vida es implacable. Los que se elevan con arrogancia, en su búsqueda desenfrenada de poder, olvidan que el tiempo es un aliado de los desarmados. La resiliencia de aquellos que han sufrido se convierte en su espada, cortando la arrogancia superficial que los altivos creen que los protege. Así, mientras caen en su propia trampa, los que llevan cicatrices se levantan,
más fuertes, más sabios, listos para reclamar lo que les pertenece. Al final, el tiempo no es solo un testigo de la caída de los orgullosos, es su verdugo. Cada segundo que pasa es un recordatorio de que el orgullo es una ilusión, un espejismo que desvanece con la luz del día. La justicia, aunque lenta, siempre llega, y cuando lo hace, se siente como un respiro profundo después de una larga tormenta. En esta danza entre el tiempo y el poder, la resiliencia se convierte en la única armadura que realmente importa, la única que puede resistir el desgaste de la arrogancia y el abuso. El ciclo del poder, esa danza macabra donde los altivos se mueven al son de su propia arrogancia. Están tan inmersos en su propia grandiosidad que no ven las sombras que se alzan a su alrededor, sombras que pronto se convertirán en su perdición. La historia, ese antiguo libro polvoriento, está lleno de relatos de aquellos que se creyeron invulnerables, que levantaron castillos de cartas en medio de tormentas. Pero, ¿qué son esos castillos, sino ilusiones construidas sobre la arena? La marea siempre llega, y cuando lo hace, se lleva consigo la soberbia, dejando solo un eco de risas vacías. Los orgullosos, esos titanes de barro, se atrapan en su propio juego. Creen que el poder es un manto que los envuelve, que los hace invencibles. Pero, en realidad, es una trampa, una red que ellos mismos han tejido con hilos de arrogancia. Cada decisión, cada desdén, les ata más y más, hasta que se convierten en prisioneros de su propia vanidad. La ironía es dulce, como el veneno que se sirve en una copa dorada. Se ven a sí mismos como reyes, pero son solo sombras que se desvanecen con el primer rayo de luz. La vulnerabilidad, que ellos tanto desprecian, es en realidad su verdadera naturaleza. Son como castillos de cristal, brillantes y deslumbrantes, pero frágiles. La arrogancia les ciega ante su propia debilidad, y cuando la tormenta finalmente llega, son arrasados. A menudo caen en silencio, como hojas secas que se llevan el viento, pero su caída resuena en la memoria colectiva. Testigos de su ascenso y caída, hombres y mujeres que han visto su grandeza y su ruina, se convierten en narradores de un cuento que nunca aprenderán a evitar. La lección que los orgullosos ignoran es clara como el agua de un manantial. El poder es un ciclo, un eterno vaivén donde unos ascienden mientras otros caen. Cada era de grandeza tiene su ocaso, y cada rey que se sienta en su trono debe temer el día en que se le niegue su corona. La historia se repite, y aquellos que no aprenden de ella están condenados a ser sus protagonistas en un relato trágico. Las risas de los caídos son ecos en la distancia, murmullos de advertencia para quienes aún se encuentran en la cima. Los testigos de estas caídas son los verdaderos héroes de la historia. Ellos llevan las cicatrices de las lecciones aprendidas, las marcas de haber visto el derrumbe de aquellos que se creían invulnerables. Su sabiduría proviene de un dolor profundo, de una resiliencia forjada en el fuego de la adversidad. Ellos son los que comprenden que el orgullo es un camino solitario, un sendero que lleva a la soledad y a la desilusión. Mientras los orgullosos se hunden en su propia arrogancia, ellos se levantan, más fuertes que nunca, dispuestos a reclamar lo que es justo. En este ciclo del poder, la verdadera fortaleza reside en la humildad. Aquellos que comprenden que el poder no es un regalo, sino una carga, son los que realmente triunfan. Las caídas de los altivos son lecciones vivas, recordatorios de que la arrogancia no solo es peligrosa, sino que es destructiva. Así, el ciclo se repite, y mientras unos caen, otros se levantan. La arrogancia es un espejismo, y aquellos que se dejan llevar por ella terminan atrapados en su propia trampa. La historia siempre encuentra la manera de enseñarnos, y el ciclo del poder es solo un capítulo más en la vasta novela de la vida. Cada uno de nosotros tiene un papel que desempeñar, y el destino de los orgullosos es un recordatorio de que el verdadero poder reside en la resiliencia, en la capacidad de levantarse después de cada caída. Así, mientras el tiempo avanza y las sombras se alzan, recordemos que la fuerza que emerge de la oscuridad es la que realmente perdura. La justicia. Ese concepto tan etéreo, tan esquivo en un mundo donde la oscuridad abraza a los altivos con sus brazos crueles. La justicia no es un regalo que se entrega a manos llenas, es un eco distante, una sombra que se cierne sobre los que abusan de su poder.
En este teatro macabro donde los orgullosos danzan, creen que sus actos quedan impunes, como si el tiempo no tuviera ojos ni memoria. Pero el tiempo, ese anciano sabio y despiadado, nunca olvida. Él observa, registra y cuando menos lo esperan, hace su movimiento. La justicia llega, aunque lenta, como la brisa que sopla entre las grietas de una ciudad olvidada. No es un rayo que cae del cielo, es un murmullo persistente que crece en intensidad, un susurro que se transforma en grito. Los desarmados, aquellos que han sido pisoteados bajo el peso de la arrogancia, sienten como esa brisa se convierte en huracán. Cada lágrima derramada, cada sueño aplastado, se suma al clamor por lo justo. La justicia, aunque paciente, es implacable. Se convierte en la voz de los olvidados, en el eco de aquellos que han sido silenciados. Desde la oscuridad, la justicia se forja en el crisol del sufrimiento. Es el fuego que quema y purifica, que transforma el dolor en poder. Los desarmados, aquellos que han sido privados de sus derechos, se convierten en los verdaderos portadores de la justicia. Ellos son los que han aprendido a ver más allá de las apariencias, a entender que el sufrimiento compartido es el primer paso hacia la redención. La empatía se convierte en su armadura, un escudo contra la indiferencia que rodea a los arrogantes. Es en ese reconocimiento del sufrimiento ajeno donde florece la verdadera justicia. La búsqueda de la justicia es un viaje oscuro, lleno de espinas y sombras. En el laberinto del poder, muchos se pierden, pero los que persisten encuentran la luz. Porque la justicia no es solo el resultado de un acto, es un proceso, una construcción colectiva. La resiliencia de los desarmados se manifiesta en cada paso que dan, en cada voz que se alza, desafiando el silencio impuesto por los que se creen dueños de la verdad. La justicia es un acto de resistencia, un grito que resuena en las calles, en cada rincón donde la luz apenas alcanza a penetrar. Y mientras la justicia se despliega, la ironía se convierte en su aliada. Aquellos que abusaron de su poder, que se rieron de los que sufrieron, se ven atrapados en su propia trampa. La justicia lenta, como un reloj que avanza con determinación, revela las verdades ocultas detrás de las fachadas. Es una luz que ilumina los recovecos más oscuros, y lo que una vez fue ignorado se convierte en el centro de atención. Las historias de aquellos que sufrieron empiezan a contarse, y los orgullosos ya no pueden esconderse detrás de muros de arrogancia. En este juego de sombras y luces, la justicia se alza como un faro. No es solo un acto de retribución, es un acto de sanación. Es el momento en que los que han sido callados encuentran su voz, su poder. La justicia se convierte en la espada que corta las cadenas de la opresión, liberando a los que han sido oprimidos. La resiliencia se transforma en la fuerza que impulsa a aquellos que una vez fueron desarmados a reclamar lo que es suyo. El tiempo, un aliado en esta lucha, nos recuerda que cada acción tiene consecuencias. Y cuando las sombras finalmente se disipan, cuando la verdad se revela en toda su crudeza, la justicia encuentra su camino. Así, mientras los altivos contemplan su caída, los desarmados se levantan, más fuertes, más decididos. Porque en la oscuridad, la verdadera fortaleza se forja, y la justicia, aunque tardía, siempre llega. La resiliencia es un manto oscuro que envuelve a aquellos que han sido marcados por la adversidad. Es como una armadura forjada en el yunque del sufrimiento, resistente y brillante bajo la luz de la verdad. En un mundo donde los orgullosos se pavonean, creyendo que sus muros los protegerán de la tempestad, la resiliencia se convierte en el único refugio real. Los desarmados, aquellos que han sido despojados de su dignidad, descubren que la verdadera fuerza no reside en la arrogancia, sino en la capacidad de levantarse una y otra vez, incluso cuando el peso del dolor parece insuperable. El dolor, en su forma más pura, es un maestro silencioso. Nos enseña a sobrevivir, a adaptarnos y a encontrar la luz en la oscuridad. Cada cicatriz, cada herida, es un testimonio de la batalla librada. Esas marcas no son símbolos de derrota, son emblemas de lucha, de resistencia frente a un mundo que a menudo ignora el sufrimiento ajeno. La resiliencia transforma el dolor en poder, en fuerza, en un grito ensordecedor que resuena en las entrañas de quienes se atreven a desafiar a los altivos. En este teatro de sombras, los antihéroes emergen como faros de la verdad. La lucha interna de aquellos que se encuentran en la penumbra es feroz.
Cada día es una batalla contra el odio, la indiferencia y el desprecio. Pero es en esa lucha donde se forjan los verdaderos guerreros. Porque la resiliencia no es solo una respuesta al sufrimiento, es un acto de rebeldía. Es el acto de levantarse y decir, no seré una víctima, seré el escultor de mi destino. La ironía de la vida radica en que aquellos que se creen invulnerables son, en realidad, los más vulnerables. La arrogancia es una jaula dorada, una trampa que los altivos han construido con sus propias manos. Se atrapan en su propio juego, rodeados de una soledad que solo ellos pueden sentir. Mientras tanto, los desarmados, con sus corazones abiertos y sus cicatrices expuestas, encuentran en su vulnerabilidad una fortaleza poderosa. La resiliencia se convierte en su arma, su escudo, su legado. La resiliencia no solo busca venganza, busca justicia. Es el eco de aquellos que han sido silenciados, un canto que se alza desde las profundidades de la desesperanza. En su lucha, los desarmados se convierten en portadores de una luz que puede romper cualquier oscuridad. Cada paso que dan es un recordatorio de que el sufrimiento no es en vano. Cada lágrima derramada se transforma en un grito de resistencia, una llamada a aquellos que aún duermen en la ilusión de la seguridad. Y así, en este ciclo interminable de poder y caída, la resiliencia se alza como un faro en medio de la tormenta. Es un recordatorio de que el sufrimiento puede ser transformado en esperanza, que la oscuridad puede ser iluminada por la verdad. La resiliencia es el baluarte contra la indiferencia, el estandarte de aquellos que se niegan a ser olvidados. En un mundo que a menudo premia la arrogancia, los desarmados descubren que su verdadera fuerza radica en la capacidad de levantarse, de seguir luchando y de reclamar su lugar. En este viaje, la resiliencia se convierte en una elección. No es un destino, sino un camino que se elige cada día. Cada vez que la vida golpea con fuerza, cada vez que la tristeza amenaza con consumir, la resiliencia se manifiesta. Es un grito en la oscuridad, un abrazo a la vulnerabilidad y una promesa de que, aunque el camino sea largo y tortuoso, la lucha no es en vano. La resiliencia es la espada que corta la arrogancia superficial y en su filo se encuentra la verdad, la justicia y la fortaleza que solo los desarmados pueden conocer. Así que, en este juego cruel que llamamos vida, recordemos que la resiliencia no solo nos define, nos transforma. Nos enseña que en nuestra fragilidad encontramos la verdadera fuerza. Que en la lucha por lo que es justo, hallamos nuestra voz y que en cada caída hay una oportunidad de renacer. La resiliencia es nuestra armadura y con ella podemos enfrentar cualquier oscuridad que se presente. Comparte este mensaje si crees que la verdadera fuerza se forja en la oscuridad y que la resiliencia es la única armadura que necesitamos. Deja tu comentario sobre un momento en el que te levantaste de las cenizas y reivindicaste tu poder, y suscríbete al canal para más reflexiones crudas que desafían el status quo. Recuerda, en este juego despiadado que llamamos vida, cada cicatriz cuenta una historia de resistencia y cada caída es una oportunidad para renacer. No te detengas, la lucha apenas comienza.